Dakle, poštovani posetioci, prisustvujete disciplini u brzom ispijanju piva. Imamo 3 takmičara: Rade Purić, Danko Čabarkapa i Veselin Mijatović. Pravila pretpostavljam da znate kao i naši takmičari. Oni će ispijati pivo iz flaše za 60 sekundi, pritom ne smeju da prospu ni kap. U tom slučaju sledi diskvalifikacija. Da li smo takmičari spremni? Priprema, pozor, možete uzeti flaše. Sad! Još 20 sekundi. Još 5 sekundi. Gotovo, ovo je srednji ispit. Gotovo, spustite flaše. Bio je drugi onaj. Ovo je srednji, ne znam. Izmenit ćemo ove. Samo ovo da se malo slegne. Ovo je prvo. Ko je bio ovdje? Tako, prezime. Dakle, pobednik pivopija Vidovdanskog sabora 2009. godine. Rade Purić. Bravo! Odakle nam Rade dolazi? Dakle, svi momci iz Pljevalja. Drugo mjesto. Čabarkapa Danko, čestitamo. I treće mjesto Veselin Mijatović, bio je blizu sa drugoplasiranim, čestitamo, zaista fair, čini mi se i sportska borba, ali momci, zato sledi nagrada, čini mi se prvom od 4 gajbe piva, ako se ne varam, drugom čini mi se da je gajba piva, 2-1, oprostite, dakle, ali bit će sasvim dovoljno da uvežbate za narednu godinu. Čestitamo, mi da obavimo još ove sljedeće discipline, vi malo predahnete, dobit ćete kupone, pa da to u slast ispijate i da vam dođete naredne godine. Hvala lijepo, čestitamo. Dakle, startujemo još sa kazivanjem zdravice. Pošto smo se ovdje okupili, nakon toga sledi konjička trka. Dakle, imamo spisak za kazivanje zdravice. Dakle, prvi Bogosav Stanković, priđite ovdje ispred, izvolite mikrofon. Vi ste donijeli čuturu, ali imate i našu domaću. Pomoć Bog narode, dragi posjetioci, poštovani gledalci, ljubitelji narodnih igara i pjesama. Imam čast da pozdravim sve prisutne koji se danas okupili da gledaju narodne pjevače, svirače, takmičare
i ostale zdravičare. Dobrodošli sivi sokolovi, sve komšije, prijatelji, braćo, sestre i drugovi. Dobrodošli sa svih strana, od Pljevalja do Kremana. Dobrodošli i vi ispod Bića, od Priboja pa do Boljanića. Dobrodošli narodni pjevači, dobrodošli narodni svirači, dobrodošli poznanici stari, dobrodošli i vi zdravičari. Neka vam je uvijek puna čaša, a pokraj vas neka dobra snaša. Dobrodošli prijatelji stari, dobrodošli i ostali redom takmičari. Da gledate i borbu bikova, trku konja i trku džedova. A sada je jedna želja moja da pozdravim i gazdu Mladoja. Gazda Mlado je uvijek zdravo bio, Bog ti dao sve što poželio, puno sreće, puno zdravlja, imao uvijek puno para. Komšije ti ljubomorni bili, pred kuću ti stalno dolazili, mahali ti praznom vrećom pred tvojom punom kućom, tražili ti para u zajam, a davali žene u najam. Sve ti zdravo i veselo bilo, što posio to ti rodilo. Rodila ti u polju pšenica, kraj gorave vinova lozica. Rodile ti šljive, kruške, jabuke, malina, domaćica da ti rodi sina. Gazda Mladoja ti zdravo bio, pa dočekao sina oženio. Mene je zvao kad se veselio, pa ti i ja na zdravici bio. Domaćine da te Bog sačuva, od oluje i košave koja duva kraj gorave. Svake muke i dušmanske ruke, od crnoga mraka i oblaka, od praznoga lonca i gladna stomaka, od prazna tanjira poderani čakšira, od prazne čaše, od brbljive snaše. Da te Bog sačuva od lopova i od povalnika i opštinskih poreznika, od vukova i čopora i raznije inspektora koji pare samo uzimaju, ali kusur nikad ne vraćaju. Aj živeli i zdravo mi bili, a rakiju uvijek tako pili. Oj rakijo šljivovice ljuta, mnoge li si skrenula sa puta, ti se piješ svakoga dana pored vatre i pored kazana. Oj kazane moj mili jarane, a tabarko Jevrosimo majko, a ti lušo i srce i dušo, a rakijo stara namigušo. Ko te pije taj bolestan nije, ko te peko milione steku. Oj rakijo rodila na glogu, Srbi ništa bez tebe ne mogu. Ni da žive, niti da umiru, ni da žene, niti da udaju, ni rađaju, ni da kršćavaju, niti krsne slave da proslavljaju. Aj živeli i zdravo mi bili, a rakiju uvijek s nama pili i uvijek se ovako veselili. Ja vam ništa ne poželjeh drugo, živeli mi srećno i zadugo. Živeli svi redom. Hvala Bogoslavu, ponesite i svoju čuturu. Inače ovo je čutura koju je dobio kao prvi na kazivanju zdravice u Šljivovici na čuvenoj rakijadi. A naš sljedeći takmičar po bar spisku trebao bi da bude Dragan Gole. Imamo li našeg domaćina iz Krajčinovića, Dragana Gola, poznati je kao John Drew. Evo, uvijek ga nema kad nam treba. Ništa, idemo sljedeći, Dragoslav Šalipur, dolazi nam iz Mažića, opština Priboj. Poznati zdravičar također iz Pribojskog kraja, izvolite. Zdrav se gazda, imao vazda, kad imao za vake štimo, kad nemao za veselja spremu. Ovu ću popiti, Bogu se zamoliti, a hoću da nazdravim svima koliko vas ovdje ima. Prvu pili, dobro bili, drugu pili, zla ne bili. Daj Bože sreću, još dvije pa treću, po 4 po 5, a prvom opet. Ko rakiju peko, milione steko, ko šljive sadio i on zaradio. Ko je pio, zdravo i veselo bio. Domaćine hvala, srećna ti slava, preturilac se slama, otelilac se krava, rodila ti bika da imaš parnika.
u selu bio i ponos i dika da se boriš protiv poreznika. Da Bog da Bos odio, pocepan kolo vodio, imanje prodavao, šćeri udavao, sinove ženio, uvijek se veselio. Dao ti Bog rane šćeri, kasne sinove, da se dva zla u kući nesretnu. Neka ti žene posvete veliku pažnju, dvoje ti se okreto na ražnju, drugi ti uštali buko, jedan ti par u šumi balvane vuku. Konje za povodac vodio, s društvom se u kafani provodio. Neka te Bog sačuva vinogorača, pijanog kosača, zle žene, čuture ispijene, trgavih braća, poderanih gaća, tesna klanca, mršava pravca, brkate cure i murske bure, velikih daća i praznih pčelinih slaća. Ko ti zlo mislio, o klinu visio, nako praznom vrećom pred tvojom kućom, ti mu žito prodavo, on tebi ženu i djecu najam davo. Ovu čašu je sačuvala greda od mog pokojnog djeda, otac je iz nje pio, ja ga nasledio. Ko pije, umrijeće, ko ne pije, još pijeće. Bože Gospode, stavi me među gospođe, daj šta daš, a ti dobro znaš, tvoja je volja, preberi koja je bolja. Popiti znam, čitati ne znam, nek rodi vinograd i voće, a ostalo kako hoće. Zdravo bili, svi zajedno pili, svakog dana do sljedećeg videodana. Živjeli! Hvala! Hvala i Dragoslavu Šalipuru. Eto, završili smo i u disciplinu. Dragana, gola nam izgleda nema. Vjerovatno je on negdje ispija pod šatrom i zdravi tamo mnogo većem broju nego nama, ali bila su ovo zaista dva vredna zdravičara od kojih se nadam da ste naučili nešto i da ćete prenositi sa kolena na koleno. A to je upravo i poenta Vidovdanskog sabora kada je kazivanje zdravice u pitanju. Sada vršimo pripreme za organizaciju čuvene Vidovdanske konjičke trke. Nadam se da je tehnički sve spremno. Da vaše najljepše trenutke sačuva od zaborava. Fotostudio Big Ben. Može. Koja će televizija? Ovo ti je... Sad ću ti reći. Ovo je moj včera, moja.
Zelenimo trećom, pa nama ga. Uzet ćemo cijeli Big Ben, ali ne. Muški, koji je prvi? Samo da imam ovaj narod, ja ne znam, vi ste razvoj. Znači, gosti Loša čas. Ajde, malo nama. Ne, prošle godine ste bili. Aj, hoćemo to. Ovo je lijepo, dobro odrek. Čekaj, ovo na dešnji je malo. Da nije ovo, otišao, dao. Nije mogo da dosvaja više. Prije godina 3 mi osvajao i... To imalo, imalo. Titi milo. Hacu! Staro, pa ko neka zaigra.
Sina već rasla,